ሰላም ጤና ይስጥልን የተከበራችሁና የተወደዳችሁ የD.S ነርሲንግ ኤግዛም ኤክሰርሳይዝ ሴንተር ቲዩብ ተከታታዮች በሙሉ እንዴት ናችሁ? እንደምን አላችሁ? በያላችሁበት ሰላማችሁ ተትረፍርፎ በዝት በልልን እያልን ዛሬ እንግዲህ ኦብስቴትሪክስ ወይም ጋይናኮሎጂ እና እንዲሁም ማተርኒቲ ኦር ሪፕሮዳክቲቭ ሄልዝ ነርሲንግን ይዘንላችሁ መተናል ማለት ነው። እነዚህ ጥያቄዎች እነዚህ ትሬኒንጎች ለማን ያገለግላል? ለነርሲንግ፣ ለሚድዋይፈሪ እንዲሁም ለፐብሊክ ሄልዝን ጨምሮ በደንብ ጠቃሚ ይሆናሉ ማለት ነው። እነዚህ ትሬኒንጎች ኤግዚት ኤግዛምን፣ ላይሰንሸር ኤግዛም እንዲሁም ሲኦሲ በተመለከተ ያጠቃልላሉ ማለት ነው። ስለዚህ አንድ ጥያቄ ስንሰራ ለብዙ ጥያቄ መሰረት እንዲሆናችሁ ብለን አስበን ስለምንሰራ እንግዲህ ከኛ ጋር እንድትሆኑ የከበረ ጥሪያችን ለማቅረብ እንወዳለን ማለት ነው። እንዲሁም ለቻናላችን አዲስ ለሆናችሁ ሰብስክራይብ በማድረግ ላይክ፣ ኮሜንት፣ ሼር በማድረግ አብሮነታችሁ አይለየን። የምታዩን ሰዎች ሰብስክራይብ አርጋችሁ ላይክ፣ ኮሜንት ብታረጉን፣ ሼር ብታረጉልን ለኛም ሞራል ስለሚሆን ቶሎ ይዘንላችሁ እንድንመጣ የአቅም ግንባታ ሊሆነን ስለሚችል እናንተ ሰብስክራይብ ብታረጉ እኛ ደግሞ ቪዲዮዎችን ቶሎ ብናመጣ ይሄ መልካም ነው ማለት ነው። ስለዚህ ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ኮሜንት፣ ሼር በማድረግ አብሮነታችሁ አይለየን ብለን ጥያቄያችን እነሆ። Okay, question number 1. A mother who has been lactating for 6 months come to family planning. A mother who has been lactating for 6 months ለስድስት ወር ያክል ጡት አጥብታለች came to family planning clinic upon return of her menstrual period. Okay, menstrual period በመጣበት ወደ ፋሚሊ ፕላኒንግ ክሊኒክ ነው የመጣችው። ይሄ ፋሚሊ ፕላኒንግ ሲባል ያው በርዝ ስፔሲንግ ለመጠቀም ወይም የቤተሰብ ምጣኔ አገልግሎት ወደ ምንለው ፓርት መታለች እና ያን ለመጠቀም ፈልጋ ነው። the nurse discussed about the contraception. ነርሱ ምንድነው discussed about contraception option። ስለዚህ እነዛን contraception ኦፕሽኖች አማራጮችን ነርሱ ዲስከስድ ያረጋት ጀመር ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህን አማራጮችን አቀረበ። ለምሳሌ ፋሚሊ ፕላኒንግ ላይ ብዙ አይነት የፋሚሊ ፕላኒንግ አይነቶች አሉና ስለዚህ ኢንጀክተብል አለ፣ ለምሳሌ ዲፖ ፕሮቪራ፣ ጀድል፣ IUCD፣ COC፣ POP የመሳሰሉት አሉና እነዛን አማራጮችን እየነገራት ነው። ዜር ሳይድ ኢፌክት አሁን ለሷ ምንድነው ዜር ሳይድ ኢፌክትስ ኤንድ ቤኔፊት ዊዝ ማዘር ከእናትየዋ ጋር ሳይድ ኢፌክቱ ምንድነው የዚህ ፋሚሊ ፕላኒንግ ደግሞ ጥቅሙ ምንድነው የሚለውን ዲስከስ ያደርጋሉ፣ ለእናትየዋ ያስረዳታል ማለት ነው ነርሱ። and she prefers the injectable method of contraception። እሷ ደግሞ ይሄን ካስረዳት በኋላ ምንድነው የመረጠችው? she prefer እሷ መረጠች the injectable method of contraception። ስለዚህ ኢንጀክት የሚደረግ የሚወጋ ፋሚሊ ፕላኒንግ ወይም ኮንትራሴፕሽን አይነትን መርጣለች ማለት ነው። ኦኬ what is the appropriate site of administration of the contraceptive she choose? እሷ ምን አይነት appropriate site ምን አይነት ሳይትን ነው አድሚኒስተር እንዲደረግላት የመረጠችው? ኮንትራሴፕቲቭ ነው። ኦኬ ኤ ቬንትሮኩሉታል መስል፣ ቢ ዴልቶይድ መስል፣ ሲ ግሉቲያል መስል፣ ዲ ፒክቶራል መስል። ስለዚህ ኢንጀክተብል ዋን ዴልቶይድ መስል is the correct answer ማለት። ስለዚህ በዴልቶይድ መስል ላይ ነው ኢንጀክት የሚደረገውና ስለዚህ እሱ ነው አፕሮፕሪየት ሳይት የምንለው ነው። ሐሳቡ ምንድነው? አንድ እናት ከወለደች ወይም እስከ 6 ወር ምናምን ካጠባች በኋላ ወደ ፋሚሊ ፕላኒንግ ነው ማንስትራል ሳይክሏ ከመጣ ፋሚሊ ፕላኒንግ ነው የመጣችው ነው። ዘነርስ ዲስከስ about the contraception። ኦኬ ነርሱ ምንድነው ስለ ፋሚሊ ፕላኒንግ ስለ ኮንትራሴፕሽን ነው ዲስከስ ያደረገ የጀመረው ማለት ነው። አማራጮችን ነው ዜር ሳይድ ኢፌክት ኤንድ ቤኔፊትስ ዊዝ ማዘር። ኦኬ ምንድነው የሱ ጉዳቱ ይሄ ነው፣ ይሄን ከተጠቀምሽ ጥቅሙ ይሄ ነው፣ ጉዳቱ ይሄ ነው፣ ለዚህ ያክል ነው፣ ይሄ በዚህ ሳይት የሚሰጥ ነው፣ ይሄኛው ደግሞ በዚህኛው ሳይት ለዚህ ያክል ጊዜ የሚለው ነው ዲስከስ ያደረገ። ከዛ ይሄን ካደረገላት በኋላ she prefer the injectable methods of the contraception። ኦኬ እሷ የመረጠች ምን she prefer መረጠች ነው the injectable methods of contraception. What is the appropriate site of administration of the contraceptive she choose? እሷ የመረጠችው ትክክለኛ ሳይት የት ነው?
እና ይሄ ቬንትሮግሉቲያል ምናምን ይዘጋ ዳሌ አካባቢ ምናምን ያለው መስሎች ነው የሚለው ዴልቶይድ መስል ነው ሞር ኦፍ እኛ እንትን የምናደርገው ማለት ነው ኢንጀክት የምናደርገው በዴልቶይድ መስል ስለሆነ ይሄ ምንም እንትን የምንለው ነገር ስለዚህ አንሰር ዊል ቢ ይሆናል ማለት ነው ኦኬ question number 2 a postpartum woman came to clinic seeking for non-hormonal and long-acting contraceptive as she does not need more children. Okay? So, ምንድነው a postpartum woman postpartum means yeah after delivery ከወለደች በኋላ ነው የመጣች a woman come to clinic seeking what for non-hormonal long-acting contraceptive ነው እሷ ምንድነው non-hormonal የሆነ ለረጅም ጊዜ የሚያገለግል contraceptive ነው as she doesn't need more children ብዙ ልጅ አትፈልግም ነው እሷ the nurse explained nurse ደግሞ ምን አደረገ explain ማድረግ ጀመረ ማለት about the benefit and side effect of the contraceptive method requested እሷ በጠየቀችውና በአነሳችው ጥያቄ መሰረት ምንድነው ነርሱ explained about the benefit ጥቅሙን and side effects of the contraceptive methods requested and planned to provide service for the woman ጥያቄ በጠየቀችው መሰረትና ለሷ ከፕላኗ ከይቅዷ አንፃር እሱ እያንዳንዱ ነገር ያስረዳ ጥቅሙን ጉዳቱን ያስረዳ ጀመር Okay, what is the most appropriate time to provide this contraception after delivery? ይሄንን ከወለደች በምን ያክል ጊዜዋ ነው ይሄን contraception መጠቀም ያለባት? By the way, በጣም ኢዚ የሆነው ጥያቄው ያወራው ሌላ ነገር የጠየቀው ሌላ ነገር ነው። ምክንያቱም ይሄን ስላችሁ ምንድነው ከዛም ጋር ተያይዞ ሆኖ ግን ከላይ ባለው ጥያቄ አይደለም እንትን የምንለው ማለት ነው። ምንድነው እዚህ ጋር postpartum woman come to clinic seeking for non-hormonal long-acting family planning ወይም contraceptive ነው as she does not need more children እሷ ብዙ ልጅ መውለድ ስለማትፈልግ ለረጅም ጊዜ ምንድነው የሚያገለግል family planning ነው የፈለገችው ምን ከወለደች በኋላ እናት ማለት ነው ኦኬ the nurse ደግሞ explain about the benefit and side effects of the contraceptive method requested and planned to provide a service for the woman እሷ በጠየቀችው መሰረትና ፕላን ባደረገችው መሰረት ይሄ ነው ብሎ የሚለው ነገር አገልግሎቱን ሰጠ ነርሱ አስረዳ ማለት ነው አሁን ምንድነው ጥያቄው ደግሞ የሚለው what is the most appropriate time to provide this contraception after delivery ቅድም appropriate site ነበር የጠየቃችሁ አሁን ግን አንድ እናት ከወለደች በኋላ መች ነው family planning መጀመር ያለበት appropriate time ነው የጠየቀን አሁን ላይ ኦኬ A 45 day B 6 months ማለት ሶሪ B 48 hour C 6 months D 9 months አንድ እናት ከወለደች በምን ያክል ጊዜ ነው ስለ ፋሚሊ ፕላኒንግ አገልግሎት እንትን የምንላት ፋሚሊ ፕላኒንግ እንድትጠቀም እኛ አወር ምናረጋው ሆስፒታል ምናልባት ያላችሁ ምናልባት አታችመንትም ይወጣችሁ ተማሪዎች ምናልባት ወደፊት የምትወጡ የምታውቁት ይሆናልና አንድ እናት ከወለደች በ3 ቀን በ48 ሰዓት ውስጥ ፋሚሊ ፕላኒንግ ምርጫዋን ሄደን ካውንስል እናደርጋለን ካውንስል ካደረግን በኋላ የምትፈልገውን ነገር እናደርግላታለን ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ the answer will be B ይሆናል ማለት ነው አሁን 6 months 45 day 9 months በጣም ረጅም ነው በዛ ሰዓት ጽንስ ሊፈጠር ስለሚችል ስለ ፋሚሊ ፕላኒንግ ካውንስል የምናደርገው ከወለደች በ48 ሰዓት almost በ2 እስከ 3 ቀን ምናምን ባለው ሞሮ 3 ቀን ባለው ነው ይሄን ነገር እንትን የምናደርገውና በ48 ሰዓት ቺነት ፋሚሊ ፕላኒንግ ካውንስል እናደርጋታለን ጥያቄው ምንድነው what is the most appropriate time to provide this contraception after delivery ከወለደች በኋላ ይሄን ነገር ተጠቅመው መች ነው ይሄ 48 hour ይሆናል ማለት ነው okay question number 4 a woman who has been using IUCD for 6 months አሁን a woman who has been using IUCD የሚባለውን የፋሚሊ ፕላኒንግ አይነት for 6 months ለ6 ወር ተጠቅማለች come to clinic with complaints of lower abdominal pain እሷ ክሊኒክ መጣች ምን በማለት lower abdominal pain አለኝ pain during sexual intercourse በሚሰራበት ሰዓትም ያመኛል በማድረግበት ሰዓት ያመኛል on physical examination uterine and cervical tenderness were identified physical examine በሚደረግበት ሰዓት ቼክ በመናደርጋት ሰዓት ምንድነው uterine ማህፀኗና cervical አካባቢ tenderness አለ tenderness means pain to touch ማለት ነው were identified እንደዚህ አይነት ነገር አገኘን ነው what is the priority nursing diagnosis for the woman አሁን diagnosis by the always nursing diagnosis always focus on patient response ነው
A. Risk for injury. B. Risk for infection. C. Risk for bleeding. D. Risk for trauma. ስለዚህ ይሄ IUCD የሚባለው ያው በሷ ስሩ ቫጂናል የሚገባ የIUCD ማለት የፋሚሊ ፕላኒንግ አይነት ስለሆነ እቺ አሁን ኮምፕሌኗ ባይ ዘ ዌይ ፔን ነው። ሎወር አብዶሚናል ፔን ነው። ፔን ዱሪንግ ሴክሹዋል ኢንተርኮርስ ነው የሷ ኮምፕሌን በሙሉ ማለት ነው። እና ዩትራይን ሰርቫይካል ቴንደርነስም አላት። ሰርቫይካል ቴንደርነስ በራሱ ፔን ቱ ተች ነው ወይ አይደንቲፋይ ያደረግነው ማለት ዋትስ ዘ ፕራዮሪቲ ነርሲንግ ዲያግኖስ ፎር ዚስ ውመን። ስለዚህ ሪስክ ፎር ኢንጁሪ፣ ሪስክ ፎር ኢንፌክሽን፣ ሪስክ ፎር ብሊዲንግ፣ ሪስክ ፎር ትራውማ ይላል። ለኢንፌክሽን ሞር ሪስክ ነች ማለት ነው። ቢኮዝ ቤዝድ ኦን በሷም ኮምፕሌን የተነሳ እዛ ቦታ ላይ ፔን አላት። ብሊዲንግ አይደለም ያላት፣ ትራውማ ምናምን አይደለም። ያ ስላይትሊ እነዚህም ሪስክ ሊሆኑ ይችላሉ፣ ግን ሞር ኦፍ ፕራዮሪቲ ግን በቅድሚያ ሊሆን የሚችለው ሪስክ ፎር ኢንፌክሽን ነው። ከዛ በኋላ ኢንጁሪ፣ ትራውማ ሲሚላር አይደል እንዴ? ከዛ ከትራውማ እና ከኢንጁሪ ቀጥሎ ደግሞ ብሊዲንግ ይኖራል ማለት ነው። ሶ ዘ ፕራዮሪቲ ነርሲንግ ዲያግኖስ ፎር ዚስ ውመን ኢዝ ሪስክ ፎር ኢንፌክሽን። ኦኬ question number 5. A woman come to gynecologic OPD with complaint of prolonged excessive menses after 6 months of taking IUCD contraception. Okay, a woman come to gynecologic OPD and not ወደ gynecologic OPD መጣለች with complaint of what? Prolonged excessive and menses after 6 months of taking IUCD contraception. IUCD contraception ከወሰደች ከ6 ወር በኋላ በጣም ለረጅም ጊዜ በጣም ከባድ የሆነ የደም መፍሰስ አጋጠማት ማለት ነው። ኦኬ she also cramp and pain during menses. menstrual cycle በሚፈሳት ሰዓት menstrual cycle በሚመጣበት ሰዓት ምንድነው she also complain የምታደርገው ምንድነው? ክራምፕ አላት። ኦኬ ቁርጠት አላት ማለት ፔን ህመም አላት። addition to pre-menstrual syndrome menstrual cycle ከመምጣቱ በፊት ካለው በተጨማሪ ማለት ነው። What is the priority intervention for this woman? ምንድነው priority intervention? A. Remove the IUCD and appointment hair after 7 days. B. Assess for any medical condition. C. Change the contraception. D. Counsel and support. ያ ሁሉም በየኦርደሩ ሊሆን ይችላል፣ ግን ምንድነው የምናደርገው? What's the priority intervention for this woman? ሁሉ ጊዜ ፈርስት፣ ኢኒሻል፣ ኢሚዲየት፣ ፕራይመሪ፣ ፕራዮሪቲ የሚሉ ቃላቶችን ስታዩ መልስ ሁሉም አይሆንም ማለት ሳይሆን በቅድሚያ የሚሆነው የተኛው ነው የሚለው እነዚህን ቃላቶች ሁሉ ጥንቃቄ ማድረግ ይኖርብናል ውድ ተፈታኞች። ምክንያቱም ፕራዮሪቲ ማለት የመጀመሪያ ማለት ነው። ኦኬ በቅድሚያ የሚሆነው ኢኒሻል መነሻ ላይ ምንድነው መሆን ያለበት? ኢሚዲየት በአፋጣኝ። ኦኬ ፕራይመሪ መጀመሪያ፣ ፈርስት መጀመሪያ። እነዚህ ቃላቶች ተመሳሳይ ናቸው። ጥያቄ የተቀየረ እንዳይመስላችሁ። በተደጋጋሚ ነው ፕራዮሪቲ እያልን የምንጠይቀው ማለት ነው። ስለዚህ ልክ ተደጋጋሚ ፕራዮሪቲ፣ ፈርስት፣ ኢኒሻል፣ ፕራይመሪ፣ ኢሚዲየት የሚሉ ነገሮችን ስታዩ ጥያቄው ተቀየረ ማለት አይደለም እና ከኤ እስከ ዲ ያለው መልስ አይሆንም ማለት ሳይሆን ካሉ መልሶች በቅድሚያ የሚሆነው የተኛው ነው የሚለውን በማሰብ ነው። ሶ በዚህ ሁኔታ ሪሙቭ ዘ IUCD መጀመሪያ ሊሆን ይችላል። IUCD መጀመሪያ ማስወገድ አለብን፣ ማውጣት አለብን። and appointment here after 7 days። ስለዚህ ምንድነው የምናደርገው? ከ7 ቀን በኋላ ይሄን ካወጣን ከ7 ቀን በኋላ ምንም ነገር እንትን ሳትል ከ7 ቀን በኋላ ተመልሳ እንድትመጣ እናደርጋለን ወይም ቀጠሮ እንይዝላታለን ማለት ነው። ስለዚህ the answer will be A ይሆናል። assess for any medical condition ያ ልንሰራ እንችላለን። change the contraception ያ ልንቀይር እንችላለን። counsel and support ያ ልናደርግ እንችላለን። በት አሁን ላይ IUCD እሷ ላይ ነው ያለው። ስለዚህ IUCD ወስዳ ከ6 ወር በጣም ኤክሰሲቭ የሆነ ፕሮሎንግድ የሆነ ደም እየፈሰሳት ይቀመጥ ማለት አንችልም። so remove the IUCD and appointment hair after 7 days. the answer will be A ይሆናል ማለት ነው። Okay. Question number 6. A woman with her husband come to gynecologic OPD. A woman and not with her husband ከባለቤቷ ጋር come to gynecologic OPD ወደ gyne OPD መጣለች with complaint of inability to conceive for 3 years. ምንድነው ለ3 አመት ሙሉ ጽንስ መጸነስ አልቻልኩም የሚል ኮምፕሌን ይዛ ከባለቤቷ ጋር ወደ ጋይኒ ኦፒዲ መጣች። she has regular menstrual period ለሷ menstrual periodም regular ነው and never used any kind of contraceptive ምንም አይነት family planning አይነቶችን አልተጠቀመችም
a nurse planned to investigate nurse planned አረገ እቅድ ያዘ ማለት to investigate the cause for their complaint የነሱን ኮምፕሌን ለመመርመር ወይ ምርመራ ለማድረግ ወይ ቼክ አፕ ለማድረግ ፕላን ያዘ okay what is the initial laboratory investigation what is the initial laboratory investigation to be requested a DNA assays b semen analysis C antibody study D sperm penetration assay ስለዚህ አሁን እነዚህ መመርመሪያ እንትኖች ናቸው አሁን ኢኒሻል ቀደም ፕራዮሪቲ ቢያችሁ ነበር አሁን ኢኒሻል ብለዋል መጀመሪያ ላይ መሆን ያለበት አሁን አንድ እናት እና አባት ከተጋቡ 3 አመት ነው እንበል እስከ 3 አመት ሙሉ ምንም አይነት ፋሚሊ ፕላኒንግ አልተጠቀመችም ምንም የማኒስትራል ፕሮብሌም የለባትም ሬጉላር ማኒስትራል ይመጣል ምንም አይነት ጽንስ መጸነስ አልቻለችም ስለዚህ ጽንስ መጸነስ አልቻለችም እስከ 3 አመት ማለት ነው ይሄን ግራ ያጋባቸው ሰዎች ምን ሊሆን ይችላል በሚል እናት ከባለቤቷ ጋር የት ጋይናኮሎጂ ኦፒዲ መጣች ማለት ነው ስለዚህ ይሄን ታሪክ ለናንተ ለባለሙያዎች ስታጫውታችሁ የናንተ መልስ ምን ሊሆን ይችላል as a nurse as a midwife as public health as a doctor ሊሆን ይችላል okay a nurse planned to investigate the cause for their complaint ስለዚህ በዚህ ኮምፕሌንት ላይ ምንድነው ነው ፕላን የምናደርገው መጀመሪያ ምንድነው የምናደርገው ሴመን አናሊሲስ ነው የሱን የወንዱን የባለቤቷን ተነስተን ሴመኑን አናላይዝ ማድረግ ነው አናሊሲስ እሱን መመርመር ነው ከዛ በኋላ መጸነስ ይችላል አይችልም የሚለውን ነገር ከዛ በኋላ እንወስናለን ማለት ነው so semen analysis is the initial laboratory investigation to be requested okay በተጠየቀው መሰረት ምንድነው semen analysis based ማለት ነው okay DNA antibody sperm penetration ያው እንትን የሚሉ ነገሮች ስላልሆኑ semen analysis ነው sperm penetration እና ያለው የስፐርም አቅም የምናይበት ፔኔትሬት ማድረግ አቅሙን ምናምን ፈርዘር ለኔድ እንችላልበት the initial ስላለ initial laboratory investigation to be requested ነው አይደለም የሚለው semen analysis ይሆናል ማለት ነው okay question number 7 a 17 weeks okay a 17 weeks pregnant woman come to ANC clinic with complaint of slight vaginal bleeding okay a 17 weeks pregnant woman የ17 ሳምንት እርግዝና ያላት ወይም ደግሞ ጽንስ የጸነሰች woman come to ANC clinic antenatal care clinic መጣለች with complaint of slight vaginal bleeding ትንሽ ደም ይፈሰኛል ብላ she also has lower abdominal cramp በታችኛው በኩል cramp አላት and backache ጀርባውን ያማታል on physical examination her blood pressure is 110 by 60 የሷ blood pressure ምንድነው 110 በ60 ነው ማለት ነው ሚሊሜትር Hg ወይ ሚሊሜትር mercury and pulse rate 76 is normal okay and she has mild uterine contraction የተወሰነ uterine contraction አላት closed cervix ዝግ ነው and intact membrane ክፍት አይደለም intact ነው what is the most likely diagnosis of the woman's condition በwoman's condition ተነሳ ምን ይመስላችኋል ይሄ ለእናንተ ምንድነው A incomplete abortion B inevitable abortion C threatened abortion D complete abortion አሁን እዚህ ጋር incomplete abortion ማለት ምናልባት ለወደፊትም ተቀያይሮ ስለሚመጡ incomplete ማያዝ አለብን ማለት ነው incomplete abortion ማለት ጽንሱ partially expelled ያደረገ ነው የተወሰነ ከጽንሱ ይወጣል እዚህ ጋር የወጣ ነገር የለም ባይዘው እና ሰርቪክሱም ኦፕን ነው ይሄ ሰርቪክስ ክሎዝድ ነው incomplete abortion እንዘጋለን ማለት በዚህ አጋጣሚ complete abortion ኦኬ complete abortion ስንደርስ እናያለን inevitable abortion ደግሞ ከጽንሱ ምንም የወጣ ነገር የለም heavy vaginal bleeding አለው ለአቦርሽን የተጋበዘ ማለት ነው ምንም ከጽንሱ የወጣ ነገር የለም but cervix is open and vaginal bleeding በጣም ሃይ ነው ማለት ነው heavy vaginal bleeding ነው ያለው እዚህ ግን slight vaginal bleeding ነው cervix close ነው የinevitable ግን cervix open ነው heavy vaginal bleeding አለው ማለት ነው ቢም አይሆንም ሲ ደግሞ threatened abortion ማለት ይሄ high chance to viable ነው በህይወት የመቆየት ቴንደንሲው ሃይ ነው ህፃን ኦኬ ሃይ ነው slight vaginal bleeding ነው የሚኖረው cervix closed ነው intact membrane ነው በህይወት የመቆየት ቴንደንሲው ሃይ ስለሆነ the answer will be C threatened abortion ይሆናል ማለት ነው ኦኬ question sorry D ደግሞ complete abortion ማለት ጽንሱ
expelled ሆኖ ጨርሶ ወጥቷል ከዛ ሰርቬክሱ ክሎዝድ ያደርጋል ግልጽ ነው አሁን ጽንሱ ወጥቷል የሚለን ምንም ነገር ስለሌለ ልጁ እንደው ስላይት ቫጂናል ብሊዲንግ ነው ማለት እናትየዋ ስላይት ቫጂናል ብሊዲንግ ነው ያላት ሰርቬክሱ ክሎዝድ ነው ሜምብሬን ኢንታክት ስለሆነ በህይወት የመቆየት ቴንደንሲው ሃይ ስለሆነ ትሪት አቦርሽናል ኮምፕሊት ከሆነ ግን ሙሉ በሙሉ የሚወገድ ተወግዶ ግን ሰርቬክሱ ክሎዝድ የሚሆንበት ነው ማለት ነው ሶ the correct answer is C ይሆናል ማለት ነው Okay, question number 8. A 16 years old postpartum mother, a 16 years old postpartum mother came with complaint of urinary incontinence. A 16 years old postpartum የ16 ዓመት እናት postpartum mother came with complaint of urinary incontinence. ስለዚህ ሽንት መቆጣጠር ያቅተኛል ያለች ነው after 6 days of delivery ከወለደች ከ6 ቀን በኋላ she is distressed and frustrated with the condition በጉዳዩ ላይ በጣም ተጨንቃለች ማለት ነው her blood pressure is 90 by 70 mmHg okay pulse rate 82 temperature 37.9 degrees Celsius pelvic examination findings suggest vesico-vaginal fistula ስለዚህ vaginal fistula vesico-vaginal fistula አላት ማለት ነው ስለዚህ የሆነ ፓርት ምንድነው ከቫጂናል ቬዚኮ-ቫጂናል ፊስቱላ ሲባል ፊስቱላ ማለት ቀዳዳ ወይም ደግሞ የሆነ ፓርት ኮነ ፓርት ሲገናኝ ማለት ነው አብኖርማል እንትን የተፈጠረባት ነው በሰውነቷ አካል ሶ what is the priority nursing diagnosis for this mother A hypotension B hypothermia C knowledge deficit D disturbed body image ስለዚህ እሷ ከሰውነቷ አካል የጎደለ ፓርት አለ ሳትስ vesico-vaginal fistula አላትና ይሄ ደግሞ ለምን አጋልጧታል ለዩሪነሪ ኢንኮንቲንስ ነው እሷ ደግሞ በዚህ ሚኖር she is distressed and frustrated ነው ጭንቀቷ በፊስቱላው ላይ በሽንት መቆጣጠር አለመቻሏ ነው because ፊስቱላ ስለሆነ ያለ አግባቡ ክፍት ቦታ አለ ማለት ነው መቆጣጠር በማትችለው ኮንዲሽን ላይ ስለሆነች disturbed body image ነው ነርሲንግ ዲያግኖሲሱ ማለት ፕራዮሪቲ ነው የጠየቀው ፕራዮሪቲ is disturbed body image ብዙ ደም ከፈሳት ወደ ሃይፖቴንሽን ልንመጣ እንችላለን ቴምፕሬቸሩን ቢሆን ደግሞ ወደ ሃይፐርቴንሽን ልንመጣ እንችል ነበር ሶ አሁን ላይ ያለው ግን ቬዚኮ-ቫጂናል ፊስቱላ ስለሆነ disturbed body image ነው ማለት ነው the answer will be D ይሆናል ማለት ነው disturbed body image ብለን ራሱ እንትን ብናደርገው body image የሰውነት አካል ማለት ነው የሰውነት ቅርጽ እንደማለት ነው image እይታ እንደማለት disturb ሆኗል so the answer will be D ነው Okay question number 10 A 12-week pregnant woman የ12 ሳምንት pregnant የሆነች እናት come to hospital with excessive vaginal bleeding በጣም excess የሆነ vaginal bleeding for one day ለአንድ ቀን ያክል ከባድ ደም ፍሰት ነበራት ማለት ነው on physical exam በምትደረግበት ሰዓት cervix is opened and conceptive tissue is identified okay cervix ምንድነው open ነው conceptive tissue is identified ስለዚህ አፖርት እንደተደረገች አይደንቲፋይድ ያደርጋል ማለት ነው her blood pressure is 85 by 60 mmHg ወርዷል ማለት ነው pulse rate 120 ከፍ ብሏል ማለት ነው and temperature 37.4 degrees Celsius is normal what is the most priority outcome criterion for this woman A stable blood pressure within an hour B stable body temperature within an hour C demonstrate daily activity after 2 days D cessation of bleeding within an hour ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር መሆን ያለበት stable blood pressure within an hour ነው አሁን blood pressure ይሄ ጽንስ ነው እንትን ያላትና ይሄ ነገር አሁን ብሊዲንጉን አስቀርተን ማስቀመጥ አንችልም because እሷን stable የምትሆንበትን መንገድ ነው የምናደርገውና ፍሉድ ምናልባት እንደዚህ የሚያስፈልገን ነገሮች አድርገን stable blood pressure within an hour እንትን ማለት አለበት ለምን a 12 weeks pregnant woman come to hospital with excessive vaginal bleeding for one day ለአንድ ቀን excessive vaginal bleeding አስተናግዳለች on physical exam cervix open ነው and the conceptive tissue is identified ስለዚህ ጽንሷ እንደፈረሰ እንደወጣ ነው cervix is opened and the conceptive tissue identified her blood pressure 85 by 60 mmHg 85 systolic በጣም ወርዷል ማለት ነው and pulse rate 120 pulse ደግሞ ያን ኮምፐንሴት ለማድረግ እየመጣ ነው and the temperature is 37 what's the priority outcome criteria for this woman the stable blood pressure within an hour is the criterion okay cessation of blood with አሁን ከኤና ከዲ ነው more of እንትን ምንለውና cessation of bleeding within 1 hour በአን hour በአንድ ሰዓት በሰዓታት ውስጥ ብሊዲንጉን ማስቆም አለብን ምናምን ይያላል ለአንድ ቀን እሷ
excessive bleeding ስታስተናግድ ቆይታለች ምንድነው እሱ ያ ጽንሱ ነው ማለት ነው ኦኬ ጽንሱ ነው ስታስወጣ ወይም ደግሞ በብሊዲንግ አማካይነት ስታስወግድ የነበረውና ያን ኮምፐንሴት ለማድረግ ስቴብል ብለድ ፕሬሸር ዊዝን አወር በዛ ውስጥ ስቴብል ማድረግ መቻል አለብን ማለት ነው ፍሉድ ሰተን ሊሆን ይችላል ምናልባት ብሊዲንግ እንትን በጣም የወረደ ቢሆን ብሊድ ሰተን ኮምፐንሴት ልናደርግ ስለምንችል the answer will be A ይሆናል ማለት ነው ኦኬ A gynecologic ward with diagnosis of uterine prolapse. Gynecologic ward with diagnosis of uterine prolapse. Diagnosis አደረገ. Okay. After 4 days of providing care, ከአራት ቀን በኋላ ይሄን ፕሮቫይድ ኬር ካደረገ በኋላ she still has low backache. She still has low backache and dragging sensation. ስለዚህ እሷን ጀርባዋን ያማታል ሴንስ dragging sensation ይሄን እንትን አላት ማለት ነው. However, ይሁን እንጂ she got voluntary control of urination and relief pelvic pressure እሷ ምንድነው ያገኘችው እነዚህ ከላይ ያሉት ያጋጥማት እንጂ she got voluntary control of urination ምንድነው ያገኘችው እሷ voluntary control of urination ቷን መቆጣጠር ቻለች and relief pelvic pressure okay relief ምንድነው pelvic pressure relief አግኝታለች pelvic አካባቢ አያማትም ማለት ነው she developed fear of relapse of the condition እሷ ምንድነው she developed ፈርታለች አሳድጋለች አኑራለች fear of relapse of the condition ይሄ ኮንዲሽን ከተመለሰብኝ ብላ fear አላት ማለት ነው which is the most effective measurements of patient's outcome A low backache B dragging sensation C voluntary urination D relief pelvic pressure by the way uterine prolapse ላይ በጣም ከባድ የሆነ pelvic pressure ነው ያለውና D relief pelvic pressure is the most effective measurement for patient's outcome okay so the answer will be D ይሆናል ማለት ነው uterine prolapse relief pelvic pressure is the best outcome okay question number 12 An 18 years old woman come to gynecology clinic for scheduled health checkup okay an 18 years old woman የ18 ዓመት ሴት ልጅ come to gynecology clinic ወደ gynecology clinic መጣለች for scheduled health checkup ቀጠሮዋ health checkup ልታረግ ወይም ደግሞ ልትመረመር ለቼክአፕ መጣለች her history shows የሷ history የሚያሳየው that she is sexually active እንደሆነችና sexually active ማለት sexual የግብረ ስጋ ግንኙነትና ወደ ማድረግ ምናምን active ነችና and had multiple sexual partner እና በጣም ብዙ multiple sexual partner ማለት ከተለያዩ ሰዎች ጋር ግብረ ስጋ ግንኙነት እንደምታደርግ ነው የሷ history after taking detailed history በጣም ዲፕ የሆነ ጥልቅ የሆነ history ታሪክ የሷን history ከወሰድን በኋላ the nurse concluded the woman is at risk of cervical cancer okay the nurse concluded nurse ምንድነው conclude አደረገ ደመደመ ማለት ነው ምን ማለት that the woman is at risk of cervical cancer የማህፀን ጫፍ ወይም የማህፀን በር ካንሰር ያጋጥማታል ወይም ደግሞ ይሆናል ብሎ ወይም ደግሞ ተጋላጭ ነች የሚል ነገርን አኑሯል ማለት ነው ነርሱ ኮንክሉድ ደምድሟል ስለዚህ at risk for cervical cancer ለማህፀን ጫፍ ካንሰር ሪስክ ተጋላጭ ነች ነው ያለው What is the priority screening method to requested for this patient? አሁን cervical cancer ባጭሩ ማለት ነው cervical cancerን የምንመረምርበት በምን ወይ ነው በቃ እቺን በያዝ ነው What is the priority screening methods to requested for this patient ነው የሚለው ለዚህ እቺ patient ምንድነው የሆነችው at risk for cervical cancer አይደለ ስለዚህ cervical cancer ደግሞ በምንድነው የሚመረመረው ኢንቨስቲጌት የሚደረገው ምንድነው ይሄን ማሳ A Pap-smear test B colposcopic examination C B ደግሞ ultrasound examination D ደግሞ endo cervical creating test ነው የሚለው the answer will be by the way Pap-smear test is the diagnostic way of the cervical cancer okay Pap-smear test ይሄ ምንም ምንቀይረው ምናሻሽለው ነገር አይደለም Pap-smear test ምናደርገው ለማን ነው cervical cancer ለመመርመር ነው ብለን እንትን የምንለው ማለት ሌሎቹ እዚህ ውስጥ እንትን የሚሉ ስለሉ በዋናነት priority screening method በቅድሚያ የምናደርገው Pap-smear test ነው ማለት ነው okay question number 13 A 17 weeks gestational age pregnant woman አሁን የ17 ሳምንት በእድሜ ጽንስ ውስጥ አለና come to an emergency room with loss of consciousness አሁን an emergency room ነው የመጣቸው
with loss of consciousness ራስዋን ስታ for 1 hour ለአንድ ሰዓት ያክል ማለት ነው። she has severe vaginal bleeding ለሷ ምንድነው ከባድ የሆነ vaginal bleeding አላት and pale conjunctiva የአኒሚያ ምልክት ምናምን አንዳንድ የምናየበት conjunctiva ወደ ነጣ ብሏል ማለት ነው። her blood pressure is 80 by 50 እንግዲህ ያው ቢፒዋ በጣም ወርዷል mmHg pulse rate 110 ፓልሷ ከፍ ብሏል respiratory rate respirations are 14 ይላል it's normal and temperature is 37.2 what is the most appropriate initial intervention to stabilize this woman? A. Give oxygen. A. Give oxygen 6 liter per minute nasal cannula. B. Monitor fluid intake and urine output. C. Provide penicillin G 2 million units. 2 million units. I am start normal saline 1 liter in per 15 minutes IV እንሰጣለን። ስለዚህ አውጪ ሃይፖቴንሽን ውስጥ ስላለች ምንድነው ማድረግ ያለብኝ? አሁን እዚህ ጋር ኦክሲጅን መስጠት ነው ፍሉድ ኢንቴክ እና አውትፑት ማየት ነው ፔንሲሊን መስጠት ነው ኖርማል ሳላይን መስጠት ነው አይደል ፍሉድ መስጠት ስላለብኝ answer will be D start normal saline 1 liter in 15 minutes IV እንሰጣለን ከዛ በኋላ ቢፒዋን እናያለን ዩሪን አውትፑት እና ኢንፑቷን ያው ቼክ እናደርጋለን ማለት ነው so the answer will be D ይሆናል ማለት ነው okay question number 7 A 6-month lactating mother የስድስት ወር ህፃን ልጅ የምታጠባ እናት come to health center for family planning ስለዚህ እሷ የት ነው የመጣችው ወደ ጤና ጣቢያ የመጣች ለምን for family planning service ነው እና ለቤተሰብ ምጣኔ አገልግሎት ነው የመጣችው after assessing her eligibility and providing counseling እሷ አሁን ኤሊጂብል ነች ፋሚሊ ፕላኒንግ ለመስጠት የምትችልበት ኮንዲሽን ከሆነች ያንስ ከደረገች በኋላ እና ፕሮቫይዲንግ ካውንስሊንግ የምክር አገልግሎት ምናምን ከሰጧት ካውንስል ከደረገች በኋላ the nurse insert jadal in September 2012 ኢትዮጵያን ካላንደር before the mother left the clinic እናትዋ ከክሊኒኩ ከመውጣቷ በፊት the nurse gave her reminder card የቀጠሮ ካርድ ማለት ነው ባይ reminder ይላል አይደል ያ the nurse gave ነርሱ ሰጣት gave her reminder card for return visit for removal purpose ይሄን ያስገባችውን ፋሚሊ ፕላኒንግ አይነት ለምሳሌ ጀድል ነው አይደል እሱ ያስገባችው ስለዚህ እሱን ካስገባ በኋላ reminder card for return visit for removal purpose ለማስወገድ ይሄን ነገር ለማውጣት የምትመለስበትን የቀጠሮ ካርድ ነርሱ ሰጣት ማለት ነው What would be the most appropriate appointment date for the next visit? What would be the most appropriate appointment date for the next visit? አሁን እሷ መች ትምጣ ይችላል ጀድል ወሰደች ከዛ መች ትምጣ ጀድል ለምን ያክል ጊዜ ያገለግላል ማለት እኮ ነው በሌላ አማርኛ ስለዚህ A ሴፕቴምበር 2014 B ሴፕቴምበር 2015 C ሴፕቴምበር 2016 D ሴፕቴምበር 2017 እሷ የመጣችው ሴፕቴምበር 2012 ኢትዮጵያን ካላንደር ነው ጀድል ደግሞ የምንጠቀመው ለ5 ዓመት ነው ስለዚህ አሁን በ2012 5 ዓመት ስንጨምር ስንት ነው የሚመጣው 2017 ይሆናል ሴፕቴምበር 2017 ይቺናት ተመልሳ ስትመጣ ምንድነው ሪተርን ቪዚት ፎር ሪሙቫል ፐርፐዝ ነው የመጣችው ማለት ነው ስለዚህ አፖይንትመንት ዴቷ 20 ሴፕቴምበር 2017 መሆን አለበት ማለት ነው የተለያዩ ፋሚሊ ፕላኒንጎችን በዚህ ቦታ ላይ እየተካቹ መልቲ ዳይሬክሽናል ማሰብ ነው ባይ ዘ ዌይ ዲፖ ለምን ያክል ጊዜ ነው IUCD ለምን ያክል ጊዜ ነው ኢምፕላኖ ለምን ያክል ጊዜ ነው ጀድል ለምን ያክል ጊዜ ነው የሚለው እዚህ ቦታ ላይ እየተካን ብዙ ማወቅ የምንችልበት አጋጣሚ አለን ውድ ተፈታኞች እንዲሁም ይሄን ቪዲዮ የምትመለከቱ ተማሪዎች ባለሙያዎች እና መልቲ ዳይሬክሽናል መሆን ቲንክ ቢዋይዝ መሆን ያስፈልጋል አሁን ይሄ ጥያቄ ቀጥታ እንትን ይላል ሳይሆን በተዘዋዋሪ የፈለገ ጥያቄ ቢመጣ አንዴ ይዘቱ ከገባን ምንም ሊከብደን ስለማይችል ነው okay question number 8 a mother who uses an implant contraceptive came with complaint of changed bleeding pattern headache abdominal pain breast tenderness and nausea The mother reported that her menstruation period becomes sometimes absent and little in amount on other time. Amount ለማለት ነው. What is the priority intervention for this woman? Okay. እቺ again ያት አይደለ? A mother who uses an implant contraceptive. A mother who use implant contraceptive came with complaint of implant ነው የምትጠቀመው
መጣች እና ዊዝ ኮምፕሌን የምታደርገው ምንድነው ቼንጅድ ብሊዲንግ የብሊዲንግ ፓተርን ተቀይሯል ነው እያለች ያለችው። ሄዴክ ራስ ምታት አለኝ፣ አብዶሚናል ፔን ሆዴን ያመኛል፣ ብረስት ቴንደርነስ ጡቴን በምነካበት ሰዓት ህመም አለ እያለች ነው። ኤንድ ናውዣ ያቅለሸልሻታል ነው ሂስትሪ የምንወስድበት ሰዓት ማለት ነው። ዘ ማዘር ሪፖርትድ ዛት ሄር ማንስትሬሽን ፔሪድ ቢካም ሳምታይምስ አብሰንት ነው። እናትዋ እንደነገረችን ከሆነ ሪፖርት እንዳደረገች ከሆነ ዘ ማንስትሬሽን ፔሪድ ቢካም ሳምታይምስ አብሰንት ነው ይጠፋል። and little amount and a little in amount on other time ከሌላው ሰዓት ይልቅ ምንድነው little amount ነው ትንሽ ነው መጠኑ ደም ያናክል እንትን ያላት አይደለም ግን እየጠፋ መጥቷል አይደለ hair menstruation period become sometimes absent ነው ስለዚህ እየጠፋም እየመጣ ነው በመጠን በፊት ከሚፈሳተው እንትን በጣም እያነሰ ነው what is the priority intervention for this woman ምንድነው ኢንተርቬን የምናረጋት በቅድሚያ ማለት ነው priority ሁሉ ጊዜ ባይዘው ሜዲካል ሰርጂካል ላይ ፔዲያትሪክስ ላይ ጋይኒ ላይ ፐብሊክ ፓርት ላይ ፕራዮሪቲ የሚል ቃል ሁሌ በቃ የጥያቄው መሰረት ነው ፕራዮሪቲ ፈርስት ኢኒሻል ኢሚዲየት ኦኬ አርጀንት ፕራይመሪ ግልጽ ነው እነዚህ ወርዶችን እንዳትረሱ ባይዘው እነዚህ ወርዶችን በደንብ ካስታወሳችሁ መቼም ጥያቄው ሊበላችሁ አይችልም ምክንያቱም ካለው መልስ ራሱ በቅድሚያም የሆነ የተኛውን የሚለውን ብቻ ማሰብ ነው ምክንያቱም አንዳንድ ጊዜ ተማሪዎች ምንድነው የሚሉት ሁሉም ስለሚመሳሰል አንዱን ዝም ብዬ ወሰድኩኝ የሚል አይነት ነገር አለና እንደዛ አይደለም በቅድሚያ እየተባለ እንዴት አንዱን በግምት እንወስዳለን ሊሆን አይችልም ስለዚህ በቅድሚያ ማን መቅደም አለበት የቱ መቅደም አለበት እያለ አንዱን ወሰድኩኝ መልሱ ሁሉም ሊቀድም አይችልም ስለዚህ ይሄን ያስታወልን እንድንሄድ ያው እንድትቀየሩ በሚል ነው አንዳንድ ጊዜ ስሜታውኝ ምንትን ያልኳችሁ ይመስለኛል ያው እናንተን ለመለወጥ ስለምሰራ አንዳንዴ ይሰማኛል ፐርሰናሊ እንደሰው ልጅ ለዛ ነው እሺ what is the priority intervention for this woman አሁን እቺ እናት menstrual cycle ይጠፋል በእንትን ማንሰዋልና ምንድነው የምናረጋው ነው ኢምፕላንት ነው ተጠቃሚ ሆነች ኤ ስዊች ኮንትራሴፕሽን እናስወግዳለን ነው ቢ ፕሮቫይድ ካውንስሊንግ ካውንስል እናረጋታለን ነው ሲ ቼክ ፎር ፕሬግናንሲ ዲ ሪሙቭ ዘ ኮንትራሴፕሽን ባይ ዘ ዌይ አሁን እዚህ ጋር የምናደርገው ምንድነው menstrual cycle አንድ ሰው ሲጠፋበት ምንድነው ኤክስፔክት የምናደርገው እርግዝና አይደል ያ አሁን እሷ ምንድነው menstrual cycle እየጠፋም እየመጣ ነው በመጠንም ከበፊቱ እያነሰ ነው እያለች ነውና መጀመሪያ ምንድነው ቼክ ፎር ፕሬግናንሲ እናረጋለን ፕሬግናንት ነች ወይስ አይደለችም እቺ እናት ኢምፕላንትም ሰተናት እርጉዝ ነች ወይስ አይደለችም ጸንሳለች አልጸነሰችም የሚለው መጀመሪያ ቼክ መደረግ አለበት ከዛ በኋላ ሌላውን ነገር ምን ሄደው ስለዚህ ቼክ እናረጋታለን ስለዚህ ቼክ ፎር ፕሬግናንሲ is the priority intervention for this woman ኦኬ ስለዚህ ቼክ ፎር ፕሬግናንሲ ነው ከዛ በኋላ ካውንስሊንግ ስዊች ኮንትራሴፕሽን ሪሙቭ ኮንትራሴፕሽን እያንዳንዱን ነገር እንትን እናደርጋለን ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ ይሄን በደንብ ማስታወስ መቻል አለብን ማለት ነው the answer will be C ይሆናል ኦኬ question number 19 a 25 years old mother come with complaint of excessive and irregular monthly bleeding አላት በጣም ከባድና irregular ነው ጊዜውን ጠብቆ ሳይሆን irregular የሆነ እንትን አላትና bleeding after 6 months of taking contraception ከወሰደች ከ6 ወር በኋላ ማለት ነው she also complains about increment of hair weight ደግሞ እየጨመረ እንደሆነ hair body mass index was 26.4 ያው slightly ጨምሯል and blood pressure 140 by 80 mmHg 140 በ80 ሆኗል ትንሽ ጨመረ አይደለ the nurse counsels her to shift the contraceptive shoes የምትጠቀመውን contraceptive shoes መቀነስ ማለት መቀየር አለባት እያለ ነውና ወስኗል counsel አድርጓታል what's the priority side effect of the contraception A weight gain B excessive bleeding C irregular bleeding D increased blood pressure ስለዚህ this is excessive bleeding ነው አሁን ይሄን ነገር ቀይሪ እንደተለሚያደርጋት በጣም excessive የሆነ irregular bleeding አላትና excessive bleeding ስላለ ይሄን ማለት ይሄን contraception መቀየር አለብሽ የሚለውን priority የሚያደርገው ምንድነው ነው what's the priority side effect for the contraception side effect ምንድነው ነው excessive bleeding is the priority side effect for the contraception ሌሎችም side effects ይኖራሉ ግን አሁን በጣም በቅድሚያ ሊሆን የሚችለው excessive ነው እናስቀደምው ለህይወቷ በጣም አደጋም ስለሚሆን ከሌሎቹ በቅድሚያ በጣም እንትን ሊል ስለሚችል menstrual ማለት contraceptive-ን እንድትቀይር በሌላ እንትን እንድታረግ ካውንስል አርጓታል ማለት ነው እናንተ ምን ታረጋላችሁ ነው ጥያቄውና ስለዚህ excessive bleeding ነው የምናደርገው እሱን ነው
እንድትቀይር ያደረገን ማለት ነው so the answer will be B ይሆናል ማለት ነው okay question number 20 a 31 years old woman come to gynecologic unit with complaint of what lower abdominal pain የ31 ዓመት እናት ወደ ጋይናኮሎጂክ ዩኒት ስትመጣ with complaint ምንድነው ኮምፕሌን ያደረገች lower abdominal pain ታችኛው ሆዴን ያመኛል pain during coitus and abnormal vaginal discharge pain during coitus abnormal vaginal discharge ስለዚህ እሷ ምንድነው pain during coitus sexual intercourse የምትለበሳት ህመም አላት lower abdominal pain ህመም አላት and abnormal vaginal discharge አላት and fever አላት ማለት ነው on physical examination the nurse found uterine and adnexal tenderness okay physical examine በምትደረግበት ሰዓት the nurse found uterine and adnexal tenderness ማህፀኗና adnexal tenderness ማለት እዛ ማህፀኗ በመነካ pain አላት ማለት ነው ወደ ኦቫሪ አካባቢ ህመም ይሰማታል what's the most likely confirmatory manifestation for this patient a pain during coitus b c abnormal vaginal discharge ነው b ደግሞ lower abdominal pain d uterine and adnexal tenderness ይላል ስለዚህ the answer will be d uterine and adnexal tenderness is the most likely confirmatory manifestation for this patient ይሆናል ማለት ነው because 31 years old woman come to gynecologic unit with complaint of lower abdominal pain during coitus abnormal vaginal discharge and fever ነው አይደለ on physical examination በመንሰራበት ሰዓት ደግሞ ኮንፊርም ለማድረግ ማለት ነው the nurse found uterine and adnexal tenderness አላት ማለት so was the most likely confirmatory manifestation for this patient uterine and adnexal tenderness ይሆናል ማለት ነው okay question number 23 a 20 weeks pregnant woman came with the complaint of vaginal bleeding for 3 hours she had abdominal and back pain አላት okay a 20 weeks pregnant woman የ20 ሳምንት እርጉዝ ወይም ነፍሰ ጡር እናት came with complaint of vaginal bleeding አለኝ ደም እየፈሰሰኝ ነው for 3 hours ለ3 ሰዓት she had abdominal and back pain ሆዷና ጀርባዋን ያማታል on examination her hemoglobin level was 9 gram per deciliter ነው ኖርማል ሬንጁ 10.5 up to 13.7 gram per deciliter ነው and blood pressure 90 by 50 ppm diastolic ወርደዋል ያኛው ቦርደር ላይ ነው and pulse rate 110 ጨምሯል the woman was diagnosed for inevitable abortion እቺ እናት ምንድነው inevitable abortion ነው heavy vaginal bleeding ያው ስላላት vaginal bleeding ስላላት inevitable abortion ነው ኬዙ እና ነግሮናል እሱ ራሱን what is the priority nursing intervention for this woman አሁን inevitable abortion ነች ምንድነው የምናደርገው ነው a provide analgesia b prepare for blood transfusion ማለት b reassure the woman c prepare for blood transfusion d resuscitate with normal saline ስለዚህ 9 gram per deciliter ነው resuscitate የምናደርገው በኖርማል ሳላይን ነው ከ7 እና ከዛ በታች ሲሆን ግን በብለድ ትራንስፊውዥን ነው ትሪት የምናደርገውና አሁን resuscitate የምናደርገው በኖርማል ሳላይን ወይም በፍሉድ ነው የምናደርገውና the answer will be d resuscitate with normal saline ይሆናል ለምን inevitable abortion ሲሆን ብሊዲንጉ ስላላት ብሊዲንጉን ኮምፐንሴት የምታረግበት እንትን ምንድነው ሄሞግሎቢን ስላይት ያው ዝቅ ብለዋል ያንን ኮምፐንሴት ለማድረግ ፍሉድ ነው የምንሰጠው ከዛ በላይ በጣም ዝቅ የሚል ቢሆን ደግሞ ብለድ እንሰጣለን ማለት so the answer will be d resuscitate with normal saline ነው ማለት ነው okay question number 24 A 35 years old multi-para mother 35 years old multi-para ማለት ሁለቴና ከዛ በላይ የወለደች እናት ነች come with complaint of protrusion of mass on her vagina complete protrusion of mass on her vagina ከቫጂናዋ የሆነ ቁርጥራጭ ነገር እንደወጣ she had also sense of pelvic backache back ጀርባዋ አካባቢ ያማታል and fatigue ድካም አላት after assessment she was diagnosed for uterine prolapse ነው ስለዚህ protrusion of mass አለ protrusion ተወግዶ የወጣ ክብደት ነገር አላት ስለዚህ uterine prolapse ነው uterine ወጥቷል ማለት ነው the uterus is repositioned by gynecologist ነው እና ዩትረሱ በማን ገባ ወደ ሪፖዚሽን ወደ ቦታው በማን ተመለሰ በጋይናኮሎጂስቶች what is the priority intervention for this mother ምንድነው የምናደርገው a resuscitate the woman b administer pain inhibitor c educate about pelvic exercise d teach how to control urine incontinence ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር
በጣም የሚታወቀው ባይዘው በፔን ነውና አሁን ዩትራይን ፕሮላፕስ ነበረ ዩትረሱ ምንድነው ሪፖዚሽንድ ባይ ጋይናኮሎጂስት ሆነዋልና ስለዚህ ይሄን ሪፖዚሽንድ ካደረግን በጣም ፔን አለና ያንን ፔን ምንድነው ማድረግ ያለብኝ መጀመሪያ አድሚኒስተር ፔን ኢንሂቢተር ነው ፔን ኢንሂቢተር ህመሙን የሚያስታግስ የሚቀንስላት ነገር ፔን ኢንሂቢተር አንቲ ፔን ነው የምንሰጣት ከዛ በኋላ ሌሎችን ልናደርግ እንችላለን ማለት because this is a priority intervention for this uterine prolapse mother so the answer will be administer pain inhibitor B ይሆናል ማለት ነው መልሱ okay question number 25 a nurse was providing care for girl with abnormal excessive uterine bleeding tenderness a nurse was providing care for girl with abnormal excessive uterine bleeding tenderness anorexia አሁን ነርሱ ምንድነው ያደረጋለ providing care ነው care የሰጠ ነው for girl with abnormal የሆነ excessive የሆነ uterine bleeding አላት ደም ይፈሳታል tenderness pain to touch ነው anorexia loss of appetite አለ vomiting ያስመልሳታል ማለት ነው after 24 hours of care ከ24 ሰዓት በኋላ her blood pressure become to 110/70 okay normal ነው pulse rate 76 beat per minute respiratory rate 22 temperature 37.8 degrees and hemoglobin level 9 gram per deciliter ነው which finding shows effectiveness of patient's management አሁን የፔሸንቱን ማኔጅመንት effectivenessን የሚያሳየው የተኛው ነው A blood pressure B body temperature C hemoglobin level D respiration rate no the answer will be C no by the way hemoglobin level no because she is what abnormal excessive uterine bleeding ነው ይሄ bleeding በጣም ሲፈስ hemoglobin ይወርዳል ስለዚህ ይሄ እንትን ሲሆን ኖርማል ሲሆን hemoglobin level ኖርማል ይሆንና የሷን ማኔጅመንታችን ኢፌክቲቭ መሆኑን የሚያመላክተው የሚያሳያን ማን ነው hemoglobin level which finding shows የተኛው find shows effectiveness of patient's management patient management effectivenessን የሚያሳይ የተኛው ነው hemoglobin level ነው በዋናነት ማለት ነው so the answer will be C ነው ማለት ነው ሌሎቹ ከዛ በኋላ የምናያቸው ግን አብዛኞቹ እነሱ ኖርማል ናቸው ማለት ነው okay question number 27 a 28 years old come to hospital with complaint of dysmenorrhea menstrual cycle በሚወርድበት ሰዓት ትቸገራለች ያማታል ነው and dyspareunia sexual intercourse በመታረግበት ሰዓት ህመም አለ that occurs pre-menstrual okay ከmenstrual በፊት ማለት ነው and subsides after menses begin ስለዚህ menses ልክ ሲጀምራ ደግሞ ህመሙ ይጠፋል ግን ከmenstrual በፊት ህመም አላት she also had constipation የሆድ ድርቀት አላት and rectal bleeding rectal ላይ bleeding አላት ማለት ነው with defecation defecate በመታረግበት ሰዓትም bleeding አላት physical examination shows that she had tender adnexal mass ስለዚህ pain to touch adnexal mass ovary ምናምን uterus አካባቢ በጣም ህመም አለ ማለት ነው pain to touch ነው and pain upon uterine motion ማህፀኗን በመናንቀሳቀስበት ሰዓትም ህመም አላት በመንቀሳቀስበት ሰዓት she is diagnosed for endometriosis ነው የሷ ኬዟ ምንድነው endometriosis ነው endometriosis means the layer of the uterus the inner part ነው ግልጽ ነው እሱ ነው እንትን የሆነውና የተጎዳው ስለዚህ endometriosis ነው ያለችው what is the most likely manifestation to confirm the diagnosis ዲያግኖሱን ኮንፊርም እንድናደርግ most likely manifestation ምልክቱ ምንድነው A pain B constipation C dysmenorrhea D adnexal mass the answer will be pain ነው pain by the way life impacting የሆነ pain ያለው በendometriosis ነው endometriosisን በጣም እንትን የምናደርገው ዘማፀን አካባቢ ህመም ካለ uterine motion በመታረግበት ሰዓት ህመም ካለ adnexal mass በመልስ ህመም ካለ this is the pain is the most confirmatory manifestation because በጣም ክሮኒክ የሆነ ዲዚዝ ነው እሱም ደግሞ ላይፍ ኢምፓክቲንግ የሆነ በጣም ከባድ የሆነ ህመም ይሰማታልና the answer will be pain ይሆናል ማለት ነው okay thanks everybody by the way እናመሰግናለን ለቻናላችን አዲስ ለሆናችሁ ሰብስክራይብ ላይክ ኮሜንት ሼር በማድረግ አብሮነታችሁ አይለየን በእውነት ለእናንተም ቢሆን እስከዚህ ሰዓት ድረስ ከኛ ጋር ስለቆያችሁ እጅግ አድርገን ከልብ እናመሰግናለን ቶሎ ቪዲዮዎችን እንድታገኙ ሙሉ ቪዲዮዎችን ለማግኘት ደግሞ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን አትርሱ እንዲሁም ለእናንተ የተጠቀማችሁን ደግሞ ለጓደኞቻችሁ ሼር አድርጉላቸው በእውነት ይጠቀማሉ ምክንያቱም ለእናንተ ብለን እንትን ይያለን ስለሆነ
ሼር በማድረግ ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ኮሜንት በማድረግ እኛንም አበረታቱን። እኛም ደግሞ ቶሎ ለእናንተ ወደ ቪዲዮዎችን እንድናቀርብላችሁ የእናንተ ንቃት የእናንተ ሞራል ያስፈልገናልና በእርግጠኝነት ብዙ ለውጥ እናመጣለን። ዲዶቴስ ነርሲንግ ኤግዛም ኤክሰርሳይዝ ሴንተር ቲዩብ በመላው ኢትዮጵያ ተማሪዎች የተለያዩ ፈተናዎችን ሰርተው በራሳቸው ብቁ ሆኖ እንዲሄዱ ነው። ምክንያቱም የኛ የዲዶቴስ ነርሲንግ ኤግዛም ኤክሰርሳይዝ ሴንተር ቲዩብ አላማው በእውቀት የተገነባ እውቅና ያለው የጤና ባለሙያ ማፍራት ነው። በእውቀት ስንገነባ እኛ በእውቀት ራሳችንን ስንገነባ እውቅና የሚሰጠን ብዙ ነው እና ያንን ለማድረግ መጀመሪያ መገንባት መቻል ስላለብን ነው ይሄን አላማ አንግበን የተነሳ ነው። ይሄን ደግሞ የምናሳካው ከእናንተ ጋር ነው። እናንተ ደግሞ ለራሳችሁ ግባችሁን ስትደርሱ የኛም ፐርሰንት ከፍ እያለ ስለሚሄድ እኛ ግብም በእውቀት የተገነባ እውቅና ያለው የጤና ባለሙያ ማፍራት ነው። የተለያዩ ትሬኒንጎችን አጫጭር ጥያቄዎችን እንዲሁም አጫጭር ኖቶችን በዋናነት ይዘን እንመጣለን። የምትረዱበት ሾርት የሆኑ ነገሮችን ነው አናንዛዛምና ክሊርሊ ነው የምናስቀምጠው። በዛ ላይ አንዳንድ ጥያቄዎችን ስትሰሩ ለብዙ ጥያቄ መሰረት እንዲሆናችሁ ነው እና በዛ ልክ ነው እንትን የምንለው። እጅግ አድርገን በድጋሚ እናመሰግናለን። ቴንክ ዩ